más larga del año. Miles de personas de todo un pueblo se acercan con sus chicos para ver crepitar las ramas y esperar que la fuerza del fuego materialice todos sus deseos. Desde hace 10 años que esta tradición reúne a más de 4.000 personas en una mágica noche de carnavales, la Fogata de San Juan.